Мадӕлты капитал фыццаг сывӕллонӕн. Уӕрӕсейы пенсион фонды Дзӕуджыхъӕуккаг управленийы кусджытӕм фыццаг хатт ӕрбацыдысты мадӕлты капитал райсынмӕ. Ныхас цӕуы, цы ивддзинӕдтӕ йӕм бахастой, уый фӕстӕ уагӕвӕрдыл. Курдиат ныффыстой Урусты бинонтӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, ныр мадӕлты капиталӕй спайдагӕнӕн ис канд дыккаг сывӕллонӕн нӕ, фӕлӕ ма фыццаг кӕмӕн райгуырд, уыдонӕн дӕр. Фыццӕгӕм январӕй сси 466 617 сомы. Уыимӕ йӕ райсӕн ис сывӕллӕтты хӕдзарӕй саби чи райста, уыцы бинонтӕн дӕр. 2000 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕ та сертификат дӕттыны ӕмгъуыд 15 бонӕй фӕцыбыр кӕндзысты фондз бонмӕ. Сӕрмагонд курдиатмӕ ӕркасты рӕстӕджы ӕмгъуыд фӕкъаддӕр уыдзӕн иу мӕйӕ 10 боны онг. Мадӕлты удӕнцойӕн сертификат уайтагъд райсӕн ис электрон хуызы. 15 апрелӕй фӕстӕмӕ та курдиат уӕвгӕ дӕр фыссын нал хъӕудзӕн. Пенсион фонды регионалон хайӕдтӕ ноггуырдты тыххӕй информаци исдзысты профилон уагдӕттӕй. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ мадӕлты капитал райсыны тыххӕй уынаффӕ хӕсдзысты. Мадӕлты капиталы федералон программӕ кусдзӕн 35 декабры 2026 азмӕ.